pou sote, nou pou konmans nouvel lo respe, prevansyon dife. Ok. Dan ankor anviron 5 minit, i pou ler pour bilten midi edmi an direk lo SBC1. Ozordi, i trouv prezantatris Gail Talma Jumeau pour lir nouvel. On dire letan pa zanmen ase pour tou bann verifikasyon ek lazistaz neseser, e kot 10 minit i paret ekivalan avek 1 minit, sirtou kot i konsern nouvel ki pe al an direk. E pourtan, fodre ki tou keksoz i pare a tan. E pour fer ki bann ka i pas pli vitman. Pandan ki nouvel in konmanse, sa krentif e leksitasyon pour ki tou i pas byen, i diminyen dan lasal nouvel. Me travay i kontinyen pour prepare pour lezot bilten pandan lazournen. Kendra Labonte i form parti sa nouvo zenerasyon SBC konman en zenn zournalis. E li osi, in aprann ki mannyer pour travay anba sitan presyon an preparasyon pour en bilten nouvel. Pour mwan, mon leksperyans, mon war li, mon'n aprann en kantite keksoz. Zis selman mon war li, i demanding en kantite. Konmsi ou bezwen fer bokou sakrifis. Kwa ki paret lo lekran se ou, sa i determinen isi kot leker oubyen petet menm servo nou sistenm transmisyon i ete. Sa i NOC oubyen Network Operation Center SBC, savedir nou sant loperasyon rezo. Isi ki annan bann kontrol pour sorti lo en sours progranm pour al lo en lot, pour sorti lo nouvel pour al lo piblisite komersyal par egzanp, oubyen koup travay Lasanble Nasyonal, en konferans lapres, anfet, tou progranm ki ou vwar lo lekran. Avan, avek teknolozi analog, ler nou ti koz lo en progranm oubyen en reportaz, i ti egziste konman en keksoz fizik, en lanrezistreman lo en sipor fizik, parey en kaset video oubyen en roulo tep. E pandan son 30 an legzistans, byensir evolisyon in lakle, e sa i pli spesifikman an term lekipman pour fasilit sa mouvman sorti sistenm analog pour al nimerik, ki enn son pli gro lakonplisman se meyer fasilite pour fer montaz, ki swa lo radyo oubyen televizyon. Parey pour mwan, mon war, i sifi nou met tou sa bann video lo en timeline, prezan ou kapab edit en pti kou, menm even pour ou al deor, i kapab ariv en lensidan, kot ou kapab zis sorti en pti kou avek ou telefonn, ou filmen, ou anvoye, konmsi i fer li vin pli vit. SBC i enn bann landrwa isi avek en pli gran koleksyon arsiv odyovizyel. U-matic i en format ki nou ti servi lontan. Nou ti rikorde e nou ti broadcast lo la. Ok. Nou Betacam osi, nou ti ganny servi lontan. Nou ti rikorde, epi nou ti broadcast lo la. Apre nou ti ganny servi Betacam osi parey. Nou rikorde e nou ti ganny broadcast lo Betacam. Apre parey, DVCAM osi parey. Ti ganny rikorde e broadcast lo Betacam. E nou fer sir la anndan nou prezerv tou sa kaset kont lapousyer, fungus, lasaler. E nou fer sir ki tou sa kaset ki la anndan i ganny prezerve lo anba, below degre 20. Arsiv SBC i enn bann arsiv ki pli ris dan Sesel. I konteni en listwar, nou listwar ki dat menm depi avan 1960. Nou annan kantite dokiman ki nou pe anmase e ki nou pe prezerve. Si zanmen dezas i arive, premye keksoz ki nou pou bezwen sove, mon krwar, i sa arsiv, akoz i iranplasab, nou pa pou zanmen kapab ranplase. Lekipman nou kapab reaste, me nou arsiv, nou pa pou zanmen kapab ranplase. E sa i vreman enportan pour nou. retourn en kou dan listwar depi 1992 avek premye Managing Director SBC, Ibrahim Afif, pour vwar sa konparezon ant programasyon, sirtou servis televizyon, letan ki SBC ti fek lanse avek konmela. A lepok, bon, i pa ti toutafe nouvo, parey ti ete an 83, ler televizyon ti konmanse. An 92, nou ti ankor annan sistenm kot transmisyon ti arete 7 er edmi pour 1 erdtan pour les dimoun al dezenen. OK? Dinen plito. E apre, ti repran transmisyon 8 er edmi ziska lafen transmisyon. Sa in kontinyen pandan en bon pe letan, me apre nou ti bezwen ferm sa trou akoz ti nepli annan rezon. Rezon ti la, sete ki nou en sosyete, nou pa ti anvi televizyon i vin enteronp lavi, e permet zanfan fer homework, annan diskisyon dan lakour, pa manze anmenmtan avek get televizyon. Sa bann bon valer ki nou ti anvi promouvwar, pa ti kapab fer. Akoz la ti annan video, etsetera. E ler nou ti aret transmisyon, dimoun ti pran zot video, e apre pa ti retourn kot SBC. Alor, apre sa, nou'n ferm sa gap. E byensir, sa in donn nou sans ogmant kantite progranm ki nou ti annan. Byensir, sa lepok, nou ti en sel channel, e ti en channel transmisyon analog, me selman nou ti fer bokou pa dan digitalizing the process of production. Sa ti'n fer depi avan, e mon rapel, ti annan en ta travay ki ti mete par enzenyer James Palmy avek son asistan ki ti pe ed li, ti Yanis Pillay. E sa in ale, e la ozordi, par egzanp, mon vwar pour dir zot in move lo digital terrestrial transmission, zot in sanz sa digital terrestrial osi, ti konmanse avek, mon krwar, mon sikseser, Msye Onezime. E la, pandan sa 5 dernyen lannen, sa nouvo ladministrasyon in konsolid sa ki ti'n ganny fer. SBC i bouz digital. Sa i vedir sanzman dan lafason ki ou regard televizyon. Sa menm teknolozi nimerik, digital, in fer ki bann portre ki ou pe kapte i pli kler ki lontan. Tranzisyon to digital ti konmans menm avan DTT. DTT se en konponan digital. E vre pour rekonnet pour dir ler nou'n vin dan SBC, i annan serten parti konponan keksoz ki'n bouz from analog to digital enteryer. Diferans ki annan se ki i pa ti ase, i pa ti sifizan pour nou kapab bouz convergence ki bann broadcaster modern i bezwen. So, en ta zefor in ganny fer apart from DTT ki parey nou'n dir dan rapor, sa rapor ki'n sorti pour 5 an. DTT in kout Leta plis ki 70 milyon. E mwan, de komansman, ler mon ti konmanse, menm depi debi 2017, mon ti dir, si nou ti'n pran en porsyon sa larzan pour envesti dan lezot fason pour delivre progranm, servis SBC, nou ti pou bokou pli devan avek sa 70. Akoz DTT li ti en form teknolozi linear ki menm li an decline. E tou konman dir akoz. Akoz DTT dan bann pei Lerop ti ganny digital switchover, parey Langleter, depi dan bann lannen 2000. E nou, bann pei Lafrik, nou tou konn nou dernyen nou. Me sa ki'n arive on the back of that, menm sa teknolozi zot in envesti ladan, zot in kontinyen push avek bann broadcaster nasyonal Lafrik, ale fer sa, pourkwa? Pour sa bann ki pe manufacture sa bann set-top box, sistenm DTT la, pour zot tir zot larzan lo sa sistenm. E nou ti bezwen, si mon ti la, mon ti pou met en gard, en kosyon lo la. Par egzanp, akoz bezwen aste lavaler 20 milyon roupi set-top box, ki ti'n fini prepare sa, kan nou ti kapab fer en lot fason. So, bann leson pour aprann. Me ki nou, nou'n fer? Nou, nou'n stabiliz DTT, zistifye sa lenvestisman dan DTT, me odela de sa, envesti ankor bokou plis larzan dan nou sistenm entern pour anmenn nou modern. Teknolozi nimerik i selman enn parmi sa plizyer lakonplisman okour sa parkour depi Me 1992. Lezot i tel ki en lekip e lofis permanan lo Praslin ki fasilit SBC pour kouver nouvel ensi ki progranm lo Zil Pros. En lot letap mazer i sa evolisyon dan lendepandans ki SBC i annan, ki anfet i gide par lartik 168 dan Konstitisyon, ki fer ki SBC i annan lendepandans pour desarz son manda pour enformen, edike e egey manm piblik. Ler ou lir SBC dan son konmansman, i ti pe aim pour li vin sorti from RTS ki ti en purely state broadcaster, pour li vin en public broadcaster. Me ki nou vwar pandan sa 25 an, in struggle pour li vin en public broadcaster, savedir endepandan, enparsyel, e pa ganny gouvernen par Leta, e ki nou bezwen pran li dan konteks dan Lafrik, konmela, i annan en bon pe broadcaster ki ankor anba direktiv Leta. So, ler ou pe get mon bann koleg dan SABA, en bon pe zot i apel Director General. Akoz zot apel Director General, not CEO? Akoz it is a state broadcaster and not a public broadcaster. Ler nou fast forward la, konmela, sa 30 an, i still annan dimoun ki krwar ki SBC i en state broadcaster e pa en public broadcaster. E ler nou pe koz public, savedir i bezwen travay dan lentere piblik e pa dan lentere ladministrasyon politik dizour. Sa parkour ki ti konmanse 30 an pase pour SBC vin en public broadcaster e tir li konman en state broadcaster, i pa ankor fini. I pa ankor fini akoz, parey tou lenstitisyon demokratik, ki dan demokrasi ki pe devlope, nou vilnerab. E nou bezwen fer sir ki si nou anvi devlope, nou anvi kontinyen, lendepandans, lenparsyalite SBC, e tou bann presyon ki vin avek, politik or otherwise, i bezwen ganny proteze. In vin avek son kou. Lakizasyon bias pour en kote, pour lot kote. Me i vedir, si nou pe ganny akize toulede kote, or en zour nou enn, en zour nou, i bezwen annan keksoz ki nou pe fer ki byen. Sa lepok, si ou le, malgre ki Konstitisyon ti donn SBC lendepandans dapre lartik 168, e nou ti napa vreman, nou pa ti egziste dan en konteks latransparans politik. Alor, nou pa'n kapab egzers sa laliberte ki ozordi mon vwar zot annan. SBC ozordi i annan sa lendepandans editoryal e ou kapab fer, etabli bann guidelines, structure, editorial content, et cetera, et cetera. Me lontan, nou pa ti met lanfaz lo la akoz pa ti vo lapenn annan en dokiman an ekri pour dir, vwala nou editorial guidelines, me selman nou pa swiv. Vwala, Ron, Ken Oli ki pe rapel ou ki byento Dimans nou pou selebre rezireksyon Zezi Kri. E byento pour midi edmi, midi edmi, byensir, nou pou ekout nou nouvel an kreol. Servis radyo osi in vwar bokou pa an avan. Jeannette Julienne in dan medya pour sa dernyen 45 an, e byensir in la depi lansman SBC 30 an pase, e in eksperyans tou sa evolisyon. Avan tou keksoz ti pli analog, parey nou dir, e ofiraanmezir ki nou'n progrese, nou'n move to sa servis ki nou apel nimerik, digital. E pour mwan, mon rapel tre byen sa bann letan, letan nou ti konmanse, tou keksoz ti very bulky, ou pe anmenn gro gro tape pour al fer recording, dan mon tan, e kot ou pe al fer ou bann interviews, e menm lo kote nou travay toulezour, nou ti pe travay, tou keksoz ti pe fer li tre manuel, si ou le. E sa transformasyon letan in vini, e si ou le, nou ti konmans avek sa bann letan ti dan ladministrasyon Msye Ibrahim Afif. Nou ti bezwen konmans transform nou library lanmizik, fer li sorti sa sistenm analog, manuel, si ou le, pour li vin digital. Letan mon dir digital, ou ti bezwen pran tou sa bann lanmizik dan lepase, ou ti bezwen, si ou annan en lalis sanson pour fer, pour al zwe lo radyo, ou ti bezwen pe reedit tape par tape, gete, record par record, swazir sanson lo la. E letan sa ti'n ganny migrate to digital, i ti senp, tousala ti lo computer, ou zis swazir li from computer. Letan nou ti'n fini transform nou music library, sa letan nou ti bouz lo progranm, lafason fer progranm, olye Sa osi, zot ti bezwen refer nou sistenm, editing system. Sa bann letan nou ti pe edit tape to tape, lo sa bann gro masin, e letan i ti vin digital, ou ti pe edit, ti annan bann sistenm computer ki ti ganny entrodwir, ganny mete dan bann lofis, ou ti pe edit digitally from sa bann computer. E sa osi, letan ou ti pe al fer bann interview deor, olye anmenn sa bann gro tape bulky, parey nou dir, 30 kilo, ou pe sarye, ti entrodwir bann pti gadget, bann pti recorder, Reve MP sa letan, e ti pli senp pour travay avek. E enn fwa letan sorti interview, staff i retourn biro, i fasil, ou download ou interview, ou al lo ou sistenm, lo ou computer, ou edit. E enn fwa ki tou sa bann keksoz in ganny, progranm in ganny fer, in ganny konsidere it's okay for broadcast, otomatikman sa, digital wise, i ganny transfer dan studio, e ou ti nepli bezwen teknisyen. Sa letan ki dan control room, li ki ti pe servi bann tape pour met progranm apre progranm, sa progranm i pase, ou fini, tir sa tape, met en lot, lanmizik osi parey, tir sa tape lanmizik, tir sa CD, tir sa kaset, mete, tou keksoz ti zis lo computer, at the click of a button, ou keksoz i al on air. Enn bann lasenn radyo pli popiler isi, sirtou parmi bann zenn, i Paradise FM, ki li osi pe selebre son 25 an legzistans sa lannen. An 1997, letan nou ti war ki i ti annan zis Radio Sesel, ti annan en nesesite pour nou en lot stasyon pour konplemant en pti pe. Radio Sesel i ti plito sa radyo avek bokou progranm, nouvel and so on. Lanmizik ti ase limite, ti annan, me selman ti ase limite. Ti santi ki nou bezwen stasyon pour nou atir zenn ver nou stasyon, e Paradise FM ti ganny kree avek en konteni plis entertainment, si oule, pour atrakte zenn. Me anmenmtan, along the way, nou'n dir ki ou pa kapab annan zis entertainment, menm si en stasyon zenn, e nou'n sanze pour nou fer sir ki osi i deservi sa manda ki SBC i annan, i edike, i enforme as well. Ou kapab atraver entertainment edik ou dimoun, enform ou dimoun. Tou sa bann pti lasos in met ansanm konmsi in fer en pti kalite remix. Prezan ki bon, oubyen pour ou ki dan lakwizin, ki pe rousi, pe frir en pti zafer, oubyen pe bwi en pti zafer pour lapremidi, anvoy nou sa pti meni lo 255 2255, oubyen en pti call lo 442 42 42, oubyen fer li par aplikasyon. Nou ankor la menm, nou konnen parey mon dir ou midi edmi. Byensir, sa lenteraksyon pli pros ant oditer e prezantater ki'n posib atraver lansman aplikasyon Paradise FM an 2018, en aplikasyon ki osi egziste pour Radio Sesel, i fer ki tou keksoz i pas pli gou letan ki sa bann prezantater i on air, parey nou dir. Son lavantaz se li ki ou pa bezwen asize pour ekout radyo, sa ki pe pase la. Sa bann progranm ki pase, ganny podcast, anytime, si ou'n download sa laplikasyon, ou kapab dan ou own time, ou asize, ou dir la, mon pou go back, mon anvi ekout tel progranm ki'n pase Radio Sesel and so on, ou go back, ou atraver sa bann podcasting ki nou mete, ou kapab tou kou pe swiv. Sa ki byen avek li, se ki ou kapab nenport landrwa, si ou annan ou internet connectivity kot ou ete, ou kapab still reste konekte avek bann progranm ki'n pase Radio Sesel. Antretan nou kontinyen avek plis mizik, e ozordi parey ou kapab tann, nou pe donn ou zis bann tune ki posibleman manke en bann letan ou pa tande. E ankor en pti moman letan nou tournen, nou pe al zwe en pe lo kote nou game avek Richie's AC Spare Parts. Ou touzour alekout En Pti Pe Dan Tou lo 93.6 avek Cosman. Mon pou la avek ou ziska 3 er apremidi. Pour ki fek zwenn nou, bon apremidi pour ou. Enteraksyon avek lodyans i enn bann parti tre enportan dan evolisyon parkour SBC, sa i atraver diferan platform tel ki aplikasyon radyo, rezo sosyal, nou sit web e paz Facebook. E tou sa, se seksyon marketing ki responsab, e sa i enkli osi bokou lezot proze. Anfet, lekip SBC, enkli son lekip marketing, i annan bokou lezot plan pour ou. Sa i tel ki servis Video On Demand, VOD, ek OTT. Si ou get nou multimedia platform, avan nou letan, ou kapab dir SBC ti napa en prezans lo multimedia. La, nou annan nou en big presence lo YouTube, e mon krwar arguably the biggest subscribed channel dan Sesel, se SBC YouTube channel. Lo Facebook osi, nou'n mont enkrwayableman from preski virtually nothing. Akoz? Enn, en stratezi ki'n dir ki be nou lodyans i bezwen kapab war konteni kan i anvi, kot i anvi, e bouz en pe towards the younger demographics. Me sa i zis barely what is possible avek online platform. E tou kou dan mon komansman, mon ti dir nou bezwen an OTT IPTV platform, stroke IPTV. Ki savedir sa? Kot nou kapab, olye parey DTT pe fer la, napa ni en fason pour nou menm, ni menm catch up. dimoun i kapab al lo sa platform SBC IPTV, fer parey i fer pour cable, swazir video on demand, go to catch up, e annan bann lezot servis adisyonnel ki li i kapab servi. E zisteman, ou'n demande kot nou ete e ki mannyer nou pe ale. Mon rekonnet e mon konforte ki, menm si alafen ki mon manda in vini, ki gouvernman in donn larzan pour fer bouz lo OTT. Be dan li menm, i bezwen bon pe pour nou pa fer menm mistake ki in annan avek DTT. So, an se moman la, nou pe fer en pe trial internal avek de trwa supplier lo nou VOD, OTT platform, pour fer sir ki nou bann dimoun intern i pare, kapab pour deliver sa platform. E sa, nou multimedia team pe lead sa. Sesel pour sa Mardi apremidi. Ebyen wi, parey mon dir toudswit la, nou pe al anmenn nou pour swiv sesyon. E tre byento, ou ava kapab osi vwar plis devlopman an se ki konsern radyo. Mon mazinen ti dan ou plan sa letan osi pour Radio Sesel vin lo frekans FM. Yes. Akoz ki sa pa ankor ganny materyalize? Se funding pour li. Ti kler pour nou, de o komansman, ki nou annan en problenm avek resepsyon Radio Sesel lo AM. E mon krwar, de o debi, nou'n dir nou bezwen bouz avek sa. E nou pa'n ganny larzan pour fer li, me lannen pase, nou'n ganny larzan. E nou'n bouze, e mon annan gran plezir pour dir ki kontra, apre pas dan en ta procurement process, nou bezwen, ler COVID ti vini, withdraw the procurement, akoz kou dolar ti'n monte, ti'n sote, e ti vreman difisil pour nou kapab bouz en proze dan letan COVID. Nou'n relans sa tender process, nou'n fer li byen. E anmenmtan, ler nou fer en tender process, nou actually ganny en big reduction dan sa tender cost, akoz nou menm nou santi nou kapabilite intern i kapab fer ki nou ki enstal sa proze. E la kontra pe al ganny awarded avek sa successful bidder. E disi 3 mwan, nou pou annan nou Radio Sesel lo FM. Menm si nou pran tou sa letan, i better late than never, e mon krwar i tonm byen ki, dan en sans ki SBC House li menm i annan son delay, nou ti bezwen kapab petet pe pous sa proze pli vitman, kot nou ti, en letan kot nou ti napa larzan. En lot seksyon enteresan ki donn bokou latansyon ek lekspektasyon bann zenn, i isi kot prodiksyon televizyon ki responsab pour prodwi bann progranm lokal. Bann artis grafik pe eksperimant avek laform ek kouler pour kree grafik atiran, pandan ki bann realizater laplipar ditan pe fer montaz kek progranm. E la, i anmenn en lot lide evolisyon kot SBC 30 an pase, pa ni ti pe menm mazinen i pou annan. Sa, se lekipman drone ki permet kapte zimaz par lao. Parfwa, fodre detri sa ki vye pour konstri sa ki nouvo. Le 19 Me 2018, sa batiman Union Vale kot Radio Sesel ti ete depi 1965 ti konmans ganny demoli. Alavenir, toulede servis radyo ek televizyon pou baze dan sa nouvo gran batiman ki pou ranplas sa enn ki ti la avan. I enposib pour pa remark sa gran striktir enpozan ler ou pe pase lo Grand Route zis obor. E se travayer Sinwan ki pe konplet sa proze, akoz se Lasin ki pe fourni nou avek sa nouvo stasyon modern. 30 an depi ki Seychelles Broadcasting Corporation ti kree le 1er Me 1992 konman en servis radyo televizyon piblik endepandan. 30 an apre, en parkour avek bokou sanzman, parey ou'n kapab vwar, bokou evolisyon, e sirman avek lespwar ki pou annan bokou plis sanzman, bokou plis evolisyon e profesyonalizm, e byensir dan sa enn batiman ki la, ki nou pou bouz ladan byento, e la kot nou a kapab kontinyen desarz nou manda konman SBC.